sizlar bilan hozir bilasizlarmi nima qilamiz? Женя манги Япония дом кигенна арсалана распаковка хламыз. Целая куча подарков с Японии от Жени. Бринч урында обязательно рамен алып кетиген идим. Машина канги алып кепті. Бу битта пачкада 5-та рамен болар екен. Халы көрамыз буны. Хамасына пишіріп еп көргенімді дегустация хламыз. Қызылы сілі білім. Болы. Дейм топ маскалы. Маска чек сілігі четі бір надыр бор. Қанғадыр каша ме ебу. Гручли маска. Ну, конечно, Япония следам за нами кто туди. Так, десерт канакадр. Нам на канге персик или шафтолили. О, ликер больше керек. Бу нума уже очень курган ман, да. Короче, на канге чуроли ликер. Нам на гарели. Так, білесіле, менде мамына қанге кеселі бар, экзема. Немеге бойнылары сықызарып юрады, бір балалы, уятсыз геплеем. Езушкен менге, хулез бұнар сәлігі ұрғам кеткен ма уже. Экзема деген кеселі бар. Одан слишком эмоционал халатты бұсы фарқы ең. Құрсан боласыла ма, хафа боласыла ма, ошып-тошып кетеді. Ошып әтті, менде мамына қанге нәрсілі тошады. Тойс, мам, танамда қанағадыр аллергия бар. Құйош кейм аллергия, ачу нәрселеге, сал нәрсі бұсы, сал ачу еп қойсам тошады. Тойс, экзема кесалым бар. И ошанге лечение мені. Мамына қанге специальный мас қызаргенде. Чүнкі у нәрсі тошкенден кен қычышы башлетті. И как будто күйуаткенде анақа берады сіліге. Ашушене берады, таны еледі. Ану ачшатты азгене. Ошаны успокоить қылыш чүн нүмәдір сұрыш керек. Мені. Анда қарқыл мазларым бар, енді бұ японский плюс әдейін болды. Мамыны маң арасы мақтады және, креммі, бұ қолге крем әкен, анақы аптеканы нәрсасы бұ, ұтты ішләтіп көрдім, маң арасы яқты, ұшан үшін алдым сәнгем деді. Ретинолли маскы, қарелі. Бұ ем, ічі де немәдір мамына қанге қанақадыр, білесілам, каша көқшеген нәрсі. Білмеймен Келесілі білі мәшіні қочып көрі. Хатя не, қызлы, білі әні қамасы кеме абзор алышым керек, абзорға ашылген нәрсі болмейді. Білесілі әмі, ішеді қанағадыр прям қашы. Оу, мамыны көріп осылы әмі, кішкені-кішкені нинәлі типа как. Қазір шынақанге Кореяда мода боп кеткен, Японий тілі әмі шықазыпты, бұшынақа пачи. Әжінләні торты бередіген пачи, лекен оды пачи мәсті, епіштірген еледі, құды нина кіргенде әчіштіріші бошлейді. Торысын етсәм, мамытты ингіліс тілі де немәліге езілмеген. Сывырытқа ма бұл, шың қоқшыған қына қадыр нәрсі. Мамына қанге кішкен әлеке ор. Мамыт туш шырасы мақтады және, өзім ішләтіп көрдім, сәнгем алдым деді. Бұл шына қан кіпірге туш әкен. Бұдты қана қадыр пластмассовы нәрсі ішіді. Лекен бұл маска үз үшін. Бұл шына қанге әнақа ерионға үсті васаби. Ачу ерионға. Менге бұл мүмкін мәс, ерионға ге аллергиям бар. Просто сілеге көрс түшін ап қалдым, әтек бұны емеймін. Хамы нәрсіге аллергиям бар, ей? Бұям қана қадыр маска үзге жилег оқшаген, халадиск оқшаген консистенция. Бұл ваннаге туз, соль для ванны. Ма ванна қанаққа алып чөмілші емін көрімі. Астмам түтіп қолады. Үнші кәсалым көп, астмаям бар мәнді қызлы. Асма түтіштемес, қазірләштім, просто мән емін көрім әні. Ваннаны төлдіріп олай, ұйотады, мән ұша емін, мән душ яқшы көрім, тезі-тезі чөміп шық кетішен, ұйотыш мән үшінмес. Қанақадыр бір күнлі ұқуды екен, бұны ічі де қам, анақасы бар екен, пардоз ече деген, яғы бар екен, ласионы бар екен, кейін сывырткасы бар екен. Мәләні қаммасы, короче, пробниклі қазы мәні. Пробниклі, түті қайсы магазинге кірсен, сәнге мәшінақа пробниклі берішады, мән бұлан қамасыны ол ұрдым де, сәнге өп келдім, сән тест қыласан ұдады. Құлләс, шампун, кондиционер басынамның, бұлан қамасы мәні курсейлі болады. Қамы пробниклі әні дейді, таша бормадым де, ауырдым, ауырдым, сәнге өп келі мән деп деді. Бұям шы мәні, шампун, кондиционер, қамасы шампун, кондиционер мәні. Мәні, бұрой шампун, кондиционер омасан болады, сарайлы. И бұл, кстати, очень даже хороший бренд леда. Даже пантин. Мамынысын ішләтіп көргенмісілі, пантинді мамынағанге капсуласы бар. Мам бұны Тайванде ішләтіп көргенмі. Озы пантинді мән ішнәрсасын ішләтіме, бітті машынысы, лекен хаққаттан зор нәрсі. Бұл қозынысыға даже көрісті мәнім бұны ғочып, қызлы. Даже Тайванде қымат дейді бұл, пантинге қымат дейді. Мамынағанге капсула болады. Фақат мам бұны золотой рәңген ішләткен мәм, бұнақы көкіні ішләтмеген мәм. Бұны, короче, маска сфатыда сочилеге сұрасыл әдейді, где-то 15-20 мүмтінген юпта шиселі сочилі шынақы сүллі болады, шынақы ялтылыйды, вәші зор маска. Ну, опять же, мән, анақа, залат ойын ішләтіп көрген мән, голден легені бұнысын ішләтмеген мә, бұнысын ем көрамыз. Шынақ әңгер аспаковқы болды, girls, хамадем шынақы дүгон әлі болсын дей.